Kardom, neli men ke Kanthon Se, lasi non neli dak non kevang labang ke dak Langlokso, Sarthe Ingti arong, alang sitame social media along sitame alangli chethangpiklo, lasi non alangli kachethang kopi an tong chethang ne alangliphan nangliphan nima. Okay. Dak seta ne mo pen nangchethan asonsi, Karbi Anglong ne pachethangji ma thekthedet seta ne charliji puke neke thereng vangreng ajutang ne charlilo. Neke kethi kejang amulok abangsi neke klem. Lasi neke kecharhe puke la arnisi lengphit thilo, la-an thi-etlo. Laso ame alang kapalongji ma sop le isek la ekam an pajutkok. Thek-et la-an ningjedet ako ne, chomangkan senak pulo, chomangkanlo, kan plapla kan senak, le kandetlo. Ako langdai lang kan plapla kandet ta, ako langtuk chomangkan senak. Langtuk chomangkan pen, langtuk chomangkandet pen, ako harni senak. Harnilo, harni-et jut-etlo. Ako non laso inut amonit aphan harni, harni-etlo seta non ke harni kumlin. Kumlin ke, harni kumlin ili pirthe kangdup pen non pirthe kangtang komatsi kumlin keso cheng ma. Dei. Komatsi kumlin keso cheng ma pulo. Laso ka tomo nangthung pi nangkokpo. Tomo kangthung mate, eli non karhi karje ahut neke, ne chepangsamji, ne chepangsamji neke, akumlin si kesoji. Apot komat chenglo ma laso kumlin keso cheng abang laso ingthum nangji pulo. Lake kangthum nangji ke ako pi chinek po chinek atomo. Pi chinek po chinek atomo laso ingthum clearpo. Apei thilolo. Thilotsi anke apo abang pulo. Kene malo malo so so man ke ora piji. Neke kiri nangji, karlam nangji, ketiki nangji, kanghoi nangji. Masi ne osomar aphan ke kalana po ma. Po ne piso akaprek enpo. Pulo piso akaprek endetlo. Endetlo laso osomar aphan chinekpiklo. Anke ne vang vang the muchot the nangpo aphan an thon na, long ri an thon na. Pulo an thon po. Hala osomar aphan ke vosi aduk, phaksi aduk, arphek achu, khokvai, sangprot ade tun pipo. Anke lake bor belekpo. Apo aphan ke tun pame dang pame han an. Hala an kangthir, han kangthir tunpo, borpo, lasi pathonpo. Anke thonpo mo nangpo aphan, nangtum an thondun na, nangpo le hem ta vang song chu tangte nangtum ke menduak lo chu na. Nangpo jongsi mendu chu, pulote nangtum ke thengplum abin le chu amat. Pula ne vang, ne vang ka. Ke. Puthot an ke, o osomar. Kene an, ani vang ne vang nangpo aphan an kethon nangji. Lu avedet apot, lu nang-entha. Lu nang-entha. Pulo, o osomar an thon damlo. Anke pu pining ke lu nang-entha tangho. Ne pinu ke pu. Anke an chulo, hem ta vang song chulo, osomar ke thengplum abin di chulo. Amat la apo abang nangchelang onding lo. Anke, laso an along ke vosi aduk do, phaksi aduk do, thengtak do, thengro do, arphek achu do, khokvai athan do. Arke arke po, an churi amu lote hum jok po chupo. An, amat aning dunu lo lu te en amak pulo. Laso an vansi chuchedetlo. Apo abang chuchedetlo an, asomar aphan chepidetlo. Chu-et jun-etlo. Lu nang-entha tangho pu pulo da, lu en amak. Damlo, dam, dam, damlo. Ha, long-e, longchong angsong. Anke pusi laso longchong athak padam ma pulo. Anke rang ponbom, adon don, don don selam bom, dam bom, dam don selam bom, laho angchun. Anke han longtar athak bhari, alongtar athak si, anke hadak domlo. Anke to, ne rek nangpelang, ansi asopo aphan rek pe pilo, amekri nangklubu. Opo nang kachiru ma, ko. Kachiru kali po, jo ar-e nangkeklo. Anke ako pe pilo, mek pajanglo lo, janglo. Ako, anke, hala lo soso aphan, ako pe thulelo. Anke arek pe, pe, pilo, anke kachiru amekri nangklubu. Opo nang kachiru ma ko. Kachiru kali URA nangklulo. Maso osomar mek pajang kanglotlo. Jit lang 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 ko lang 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 ta amek prang predetlo. Amatsi la ne pribom vangbom, pribom vangbom ma don don an var kang-en. Anke so osomar aphan ke, laso along ta thak bigam koklo. Ding ding-o aphi atum ke la? Ding-o. Penang do ladak an tonkok pe he la, mo kumli ne soi an nangtonkok pa. Anke vangbomlo anke osomar ke. Tame non ne pajut labello, tame la angdeng deng. Oh, laso angdeng abang non than la theku pasun tuk angdeng. Non angdeng he. Anke kene hala, mai keputu dia itum kehir thek poma pulo, jir chekle kle banghini, anke adung ke phang bhari do ta ha. Ano suto neta, ne pirthe dodun long alang, menda dodun long alang, kethe si manoji, keding si manoji pu tangte, non amat phang angtuk nangvang tha. Phang angtuk vanra nangpang, ne atung de atung, ansi la, ne banghini. Ansi longle athak nangkeso. Longle athak nangsun tuklo. Ansi lang kang-itlo. Lang kang-it mai kepulo ma. O ik lang-it ong ne kechi ta kedopo kejang ta kedopo kepulo ma pulo. O thalang ne langpong ri nang le junoi pulo. Langpong ri tong thang ko langpong thum tot pen langsok pulo. Phurui ati junruilo. Lang tong.